Wo sin mer? In Dergem uffm Hauptbahnhof? Ja. Ich denk, mir sin in München heut. München, nee, stimmt gar net. Spielen mir heut net in München. In München hab ich gedenkt. Ah, München Hauptbahnhof. Ja. Ja, sieht so ähnlich aus. München Hauptbahnhof. Ja, aber Neistadt langt do, oder? Ja, jo, langt Neistadt. Neistadt langt do. Hallo. Kennen Sie das auch? Kein Bock auf Büro? Sie finden einfach Ihren Rhythmus nicht? Hundsmäßig schlechte Laune? Sie wissen nicht mehr, wo der Hammer hängt? Sie können Ihren Job nicht mehr sehen? Doch zum Glück ist heute Samstag und somit wieder Zeit für Fine R.I.P., erwiesenermaßen nicht live aus dem Proberaum. Bis es kracht. Wenn ihr so nett seid, mir die Fahrkart noch zeigen wollt, dann nämlich, wir müssen ja wissen, ob ihr da richtig seid, ne? Aber nur, wenn ich e Woi krieg. Was? Sin mer do heit owe zufälligerweise? Dann müsse mer's ja spiele, extra für dich. Für dich, de Badische Woi, müsse alle mitsinge. Scha na na, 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 na. Die Hände! Scha na na, na, na. Es is Wochenend, sieht nicht weit aus. Scheißegal wohin, Hauptsache raus aus dem Haus. Was soll dann der Geiz? Hast immer de Reu von der Schwulerei. Vom Badische Woi und Wohin. Was ist das für ein Bier? Das ist nicht Berlin. Ich bin nur der Wien. Hey, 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 der kleine Mensch schmeckt. Was kann das bloß sein? Alle! Badischer Woi! Scha na na, na, na. Viel zu leise! Weil das, was wir am liebsten trinken, schmeckt uns alles nicht. Ja, Schorle, Schorle, immer gern. Was immer lecker gibt, ist immer nur bei dir. Ja, Schorle, Schorle, immer gern. Was ich heute Nacht mach, was ich heute Nacht mach, was ich heute Nacht mach. uns grad drauf hingewiese. Ich weiß gar net, 400 und, was is denn heut? Heut is Samstag, heut is Folge 403. Kennt ihr unsere Samstagsvideos? Also man muss dazu sagen, es werden immer mehr, ganze 100 Likes pro Woche. Nee, also unsere Samstagsvideos machen wir jetzt seit 400 Wochen, jeden Samstag auf YouTube. Ohne Pause. Ohne Pause, es gab noch keine Pause. Und beim nächsten, das ist das 404., könnt ihr alle dabei sein. Wenn ihr Bock habt. Wenn ihr Bock habt. Wenn ihr Bock habt. Wenn ihr Bock habt. Wo sind wir hier in Erfelstein? Erfelstein, geht's euch gut? Ja, das ist unser Publikum. Dankeschön.